Kalibutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:04 na din pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa inugabos mga tugang ini ng kabilugan kan mga baretang ngunyan na paggaga digdi sa Radyo DCGB. Kami po ang sindong magiging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Rans Luna. Ako po si Angel Mustaza. Ngunyan sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal. Bistanin mga kaso nagbaba sa Legazpi City dahil sa epekto kan COVID-19. Purok sa Barangay Bongga, Bakakay Albay, naka-lockdown dahilan sa COVID-19. Transaksyon ng mga aning paroy padagos na naman sa Libon Albay. Duwa katawo, gadan matapos malamos dahilan sa bagyong Bising. Sa lado nasyonal, community pantry suportado kan pulisya. Profiling sa mga organizers kan community pantry iimbestigaran. Duwang simanang travel ban sa Hong Kong daing problema sa OWA. Philippine National Police handang magtabang sa tensyon sa West Philippine Sea. Bareta sa ibang nasyon, travel ban kan Estados Unidos planong palawigon. Bareta sa Ladonin Sports, akin ni NBA legend Scottie Pippen nagadan sa edad na 33 anyos. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Posibleng epekto kan pandemyang COVID-19 ng paglangkaw kang numero kan mga kasong pigdadangog sa Legazpi Prosecution Office sa na cyber libel. Nang tinawanan nindo ni Legazpi Prosecutor Attorney Brian Baleda kung saan napuwera sa incest rape ang mga kaso kan cyber libel ang padagos sa nagdudugang. Sigon kay Baleda, kaibahan sa mga nakakasuhan ang mga gurang asing kaakian na nagpo-postin mga akusasyon asin pangaraot sa kapwa. Mantang nangaponan si Baleda sa publiko na maging responsable ng nagagamit ng social media dahil sa posibleng makulong ng 10 taon ang mga personang mapatunayan na nagbayular digdi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Sarong Purok sa Barangay Bongga, Bakakay Albay ang ipinararom sa lockdown matapos nanutaran na dumanhali ang 13 katawo nagabos positibo sa COVID-19. Sinabi ni Alcalde Dinky Romano kanasabing banwaan na ang Local Interagency Task Force on COVID-19 nagdesisyon na ipairarom sa lockdown ang Purok tanganing masiguro na ang mga residentes na makaluwas sa indang harong mantang ang mga residentes na tinamaan kan virus nasa isolation facility naman. Ang lockdown madurar ninduwang simana. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Matapos ipasunod ang holiday dahil sa epekto kan pagtamparos kan uminaging bagyong Bising sa Kabikolan, binawi na ini at sinagpapadagos na giraray ang transaksyon kan mga pribadong negosyante nin Paroy sa Libon Albay. Sinabi ni Alcalde Das Maronilla na ang mga paraoma nagpo naman na magpabakal kan sa indang aning paroy sa mga pribadong negosyante mantang nagkakaigwa naman nin aumento sa palay buying price. Enot kay ni maski ang mga negosyante nagsarangunakan sa indang operasyon dahil ang dadaisindang masasarayan kan mga paroy. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors.
Duwa ka tawo ang pigtutubudan na nagadan matapos malamos sa kakusugan kan pagrapado kan uminaging bagyong Bising sa Kabikolan. Ang mga biktima namidbida na sinda Simeon Santo Domingo, 61 anyos, asin presi panganiban, 56 anyos, kung sa inaan mga ini nakuha sa spillway kan barangay Kari, Pili Camarines-Sur. Sa investigasyon, nagluwas na ang duwang biktima, nagbalo na magbalyo sa spillway, nasurupay na ang tubig, kausakan makusog na uran kung kaya sinda ang inanod sa good na malamos. Sa ibong nalado, medyo nagkulpa naman ang baha sa ibang banwaan kan Catanduanes, asin Camarines-Sur. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Temporaryong suspendido ang pagpaparehistro sa Step 2 kan Philippine ID System sa Segundo Distrito sa Pulangi, Albay. Ini matapos ang magpositibo sa COVID-19 ng sarong registration kit operators na symptomatic, empleyado kan Philippine Statistics Authority. Inatinawanan linod sa DCGB News ni PSA Regional Director Engineer Cynthia Perdiz. Sigun sa iya kaibaan sa mga paramiantras ay papapundo ang pagharong-harong na enumeration kan sa indang mga personahes bilang antisipasyon sa posibleng pagdakol kan mga maulakita na sin magpositibo sa nasabing helang. Mantang nagtaw nga sigurasyon si Perdiz na padagos man sindan ng kipagkoordinar sa lokal na gobyerno kan Pulangi. Asin iba pang mga ahensya di gobyerno na masusog asin mapairarom sa swab test ang mga personang naging kontak kay ni. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Padagos ang operasyon asin pag-ako nin mga maparehistro ang Commission on Elections sa Legazpi City. Inan kinonfirmar ni COMELEC Provincial Election Officer Attorney Maria Aurea Bobunaw matapos na dai malawos ang plano nindang paramientas kuta ng suspenderon ang mga transaksyon sa nasabing opisina pon kab Abril 14 hasta 29 kang presenteng taon matapos na makapag-record ang syudad din Halangkaw na kaso kan mga nagpupositibo sa COVID-19. Sagraray nagpagiromdom si Bunaw sa publiko na magsunod sa minimum health protocol kung sindaan mabisita sa mananlain na opisina kan COMELEC. Sa iya man na sinabi na ang opisina kan COMELEC bukas po ang Lunes hanggang Webes, alas 8 hanggang alas 3 nin hapon, asin sarado sa aldaw ng Biyernes para ipairarom sa disinfection. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Temporaryo naka-lockdown na sinwara ng biyahe ang tricycle sa Parada 1 sa Banwaan kan Kamali, Galbay. Ini matapos sa magpositibo ang sarong tricycle driver sa COVID-19. Sigon kay Alkalde Caloy Baldo, puwera sa pagiging driver ang nagpositibo sa rokman na mekaniko kung saan duman niya nakuha ang helang sa talyer na sayang pinagtatrabahoan matapos sa magpositibo ang tagsadiri kay ni sa COVID. Nakatalaan na namang mag-distribuir nin mga bagas ang lokal na gobyerno sa mga naging close contact kay ni habang sinda ang nakakwarantina. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nakatalaan na ilansar ngunya na pagkahapon ang edible landscaping sa Pulangi, Albay. Initanganing ma-develop ang mga bakanteng lugar o mga daga asin mainganyar ang publiko na mag-imbelto sa pagtanom, tanganing masusteniran asin magkaigwanin pagkaon ang kada pamilya. Basado naman ini sa ispersos ni Albay's 2nd District Representative Joey Salceda sa paagi ni ABC Federation President Adrian Salceda. Piglalao man na presente sa nasabing aktibidad sa Department of Agriculture Bicol Regional Director Rodel Tornilla, Provincial Agriculturist Che Rebeta, mga miyembros kan SK, asin opisyales di barangay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kini. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Nilabyan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo!
Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar.
D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Suportado kan Philippine National Police o PNP ang kamawotan kan mga nagburutwa na community pantry sa manibay-ibang lugar sa nasyon. Segun kay PNP Chief General Debold Sinas, dahil mas kinuha rin dahil nakikiaram ang pulisya sa anuman na klase nin kamanggawa asin na pagmarhay na buot kan manibay-ibang grupo o individual. Ipinahig ni Sinas sa sadiring initiative kan lokal na pulisya ang pinahigibong profiling sa mga organizer kan community pantries. Asin warang direktiba hali sa liderato kan PNP para gibuhon ini. Kamuotan man sa nanindang maging areglado ang distribusyon ng tabang susog sa ipinapautob na health protocols para labanan ng paglakop kan COVID-19. Sa katunayan, sinabi ni Sinas na naglatag man sindanin sa diring community pantry ang Eastern Police District Headquarters sa Pasig City. Punpa ka nakaaging aldaw. Ang pahayag ni Sinas kasunod naman kan pagpundo kan maginhawa community pantry sa Quezon City dahil sa pinagsasabing profiling asin red tagging. Pinapaimbestigaran ka National Privacy Commission o NPC sa Philippine National Police o PNP ang mga report na pigsasabing profiling sa mga organizers kan community pantry. Kasunod naman ini kan post ni Ana Patricia Non, organizer kan Maginhawa Community Pantry sa Quezon City na pupundon ng ninda paramihan trust ang operasyon ninda para naman sa kaligtasan kan sa indang volunteers sa tao kan pigibong red tagging sa inda. Sigun sa NPC, dapat imbestigaran kan PNP Data Protection Office ang nasabing klamar ni Non asin tulos na gumibo nin mga lakdang para dai makagibuan sa indang mga tauhan nin anuman na magiging patakot sa diretsyo ka mga Pilipino. Tinawanin doon kan NPC na inkaso kay puan makuha ang personal information para sa pagmantinir kan peace and order, dapat ining gibuhon sa ngaran nin transparency, may lihitimong kamauotan asin talagang magakanigo o susog sa lay para gibuhon. Sinabi pa na bako sakop o wara sa interes kan PNP ang paghahagad nin personal data kaibanan email address, Facebook account name asin family background kan organizer nin community pantry. Siniguro kan liderato kan Quezon City kay Ana Patricia Non asin sa iba pang mga residentes kan syudad na suportado ninda ang community pantry. Sa iyang pahayag, sinabi ni Quezon City Mayor Joy Belmonte nakatakod kan sa indang pagsuporta sa indaman na sisiguruhon at kaligtasan kan mga organizers asin mga benepisyaryo kan mga ini. Sa katunayan, sigun kay Belmonte nagtatabang ang mga tauhan kan task force disiplina asin man iba-ibang empleyado kan barangay para mamantinir ang katrangkiloan sa maginhawa community pantry. Enot kaya ni nag-viral online ang lakdang ni Ana Patricia No na magbugtak ng community pantry kung saan panoan mga ininin man iba-ibang pagkaon. Asin pwedeng magkuha digdi ang mga nangaipo mantang pwede man magdonar digdi ang may mga kakayahan na mga individual. Mentras na para sa kaligtasan ni Non, tulo sa pinag-iimbestigaran ni Belmonte sa pulisya ang bako marhay na sinapar ni Non. Nanindugan ang Anti-Red Tape Authority o ARTA na daina kay puwanin permit hali sa barangay o lokal na gobyerno para makapaglatag ni nauusong community pantry. Iniyan sinabi ni ARTA Director General Attorney Jeremia Belhica matapos sabihon ni Department of Interior and Local Government o DILG Barangay Affairs Undersecretary Martin Dino na kay puwan ngunang maghagad nin permit sa mga barangay ang mga organizer ka na sabing proyekto. Paliwanag ni Belhica na trabaho kan ARTA na mairayo sa anuman na anomalya ang mga lakdang na makakatabang sa publiko. Napag-araman na binisita mismo ni Belhica ang community pantry sa Maginhawa, Quezon City na ipinag-organisar ni Ana Patricia Non asin sinabi na daiman niya dapat na ikaedit asin imbes ipagpadagos na ang sindang marhay na kamauwata na makatabang. Enot kay ni pinag-insistir ni DILG Secretary Eduardo Año na dapat ipadagos ang nasambit na lakdang na may obheto na buhayon ng espiritu nin bayanihan sa tao kan Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 pandemic. Nangapudan si Anyos sa mga organizer kan Lambang Community Pantry na magtabang sa mag-otoridad sa pagpapautob nin health protocols kontra COVID-19.
Suway sa lay ang pagkondukta ng profiling kan pulisya sa mga community pantry organizers. Sayon kay National Union of People's Lawyers o NUPL President Edre Olalia, na pagsuway ini sa basic constitutional rights sa sinwara nin leo ordinansa nagtutugot sa nasabing aktibidad. Bago man obligado ang sarong individual asin may diretso man ining magsayuma na simbagon ang mga siring na klase ng sistema. Hinagad man kan NUPL sa mga abogado asin law students sa maghiro para maproteheran ang mga community pantries kontra sa mga pinag-aaligar na police harassment. Matabang naman ang Philippine National Police o PNP na mapakusog ang presensya kan nasyon sa piga-aragawan na teritoryo sa West Philippine Sea o WPS. Siniguro ini ni PNP Chief General de Bolsinas sa tahaw naman kan mainit na issue sa tensyon kan Pilipinas asin China sa WPS. Sinabi ni Sinas na naghiro na ang PNP Maritime Group para magtabang sa Philippine Navy, Coast Guard asin Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa pagkondukta nin Coastal Patrol. Sinabi ng enot nang nakipaghuron si Sinas kay Armed Forces of the Philippines, AFP Chief General Cerelito Sobihana sa ginibong Joint Peace and Security Coordinating Council meeting kanakaaging aldaw. Sa lado man ni PNP Maritime Group Director Police Brigadier General John Mitchell, siniguro kaining papakusuguninda ang intelligence gathering lalo na sa presensya kan China sa kadagatan na sakop kan Pilipinas. Dahil nahihiling na problema si Overseas Workers Welfare Administration o OWA Chief Hans Leo Kakdak sa duwang simanang travel ban ay pinapautob kan Hong Kong kontra sa mga maghahali sa Pilipinas, India asin Pakistan. Sinabi ni Kakdak na dapat gibuon kan mga OFWs na nakatalaan magbiyahe pa Hong Kong ngayon magkoordinar sa airlines sa sinsaindang employment agency na yuman na bahala na mag-abiso sa employers kan mga OFW sa Hong Kong. Sinabi pa ni Kakdak na may 2-week restriction dahil sa health protocols kan Hong Kong asin mantang pwede man mag-recruit ang recruitment agency alagad atrasado sa nangunyan dahilan sa pagigpit kan onambitan ng nasyon. Nakatutok ang Philippine Embassy sa Australia sa investigasyon sa paggagadan kan 63 anyos na Filipino crew member kan Vanuatu. Ipinahayag kan Department of Foreign Affairs sa DFA na makikipagtabangan ang local mining agency kan nagada na Pinoy na seaman sa principal company asin maging sa local company kan Vanuatu sa nangenot sa investigasyon kan kaso. Sigun man sa embahada kan nasyon sa Australia na magtaonin magkakanigong ayuda para makapauli ang bangkay kang Pinoy seaman na crew member kan British flag tanker na Inge Colsan. Enot nang napabareta na nahiling ang bangkay kang Pinoy sa Pango Beach sa Port Vila Harbor kan Abril 11. Bareta sa ibang nasyon, plano kay US State Department na palawigon pa ang sinang do not travel guidance sa maabot na 80% ng mga nasyon sa mundo. Sigun sa ahensya, kamabutan kaining maiwasan ang mga day pinagalaoman na peligro dahil kang COVID-19 na posibleng bitbit kan mga biyahero. Dahil ang digdi pinagalaoman na masakat sa 130 ang mga kasabay sa listahan kabilang ang Chad, Kosovo, Kenya, Brazil, Argentina, Haiti, Mozambique, Russia, asin Tanzania. Ay garamdaman na enot ng pinagbawalan kan Washington na makalaog sa indang lugar ang gabos na non-US citizen na halit sa Europe, China, Brazil, Iran, asin South Africa. Bareta sa Ladonin Karawat, haros marunot ang puso ni NBA legend Scottie Pippen sa paggagadan kan sa iyang matuwang aki na lalaki na si Anton sa edad na 33 anyos. Sa iyang sinabi na namumundo siyang marhay dalan taugos sinda sa pagkawat nin basketball. Idinagdag pa man ni Pippen na kung daing nagkaigwan nin chronic asthma ang sa iyang aki, posibleng nagkawat man ini sa National Basketball Association. Daing naman niya sinabi kung ano ang kinagadan kan sa iyang aki. Breakthrough! Flame Cube Mini ang napod kan mga eksperto sa siyensya sa teknolohiya sa bago nindang imbensyon na in sa mga kalalakihan. Sa ruining compact portable stove na kasing dakula sa nakan Apple. Madali sa ining setup gamit ang panggatong na makakuha sa imong palibot. May doble ining fan para mas lalong maglaad ang kalayo asin may tulong speed modes iniarog kang grilling, boiling asin turbo. Dahil problema kung mag-uran dahil ang gadget na ini completely waterproof. Apuwer kayan, pwede mong i-charge sa imong smartphone sa Flame Cube Mini gamit ang parehong thermal energy sa pagluto nin pagkaon. Istoryang naiiba!
Matindihan ginibukan teenager na gikan sa California na makaisip nin solusyon sa mga low-bat na cellphone. Nakaimbento si Isha Carey, 18 anyos na sarong high school student sa Saratoga, California, nin sarong klase nin baterya na kayang mag-recharge sa laog sa nanin 20 segundos. Matibay man ang baterya na sa iyang naimbento na minadurar nin sagkod 10,000 na beses na pagre-recharge kumpara sa bateryang unyan na nagapalyar na pagkatapos sa naininin 1,000 o 1,000 na beses na pag-charge. Ang imbensyon ni Isha, sarong supercapacitator o capacitor na kayang magtipon ng kuryente sa laog sana ni nagkaperang segundong charging. Opera sa marikas na ma-charge, mas haloy man ining malowbat kumpara sa ordinaryong bateryang unya na nasa mga cellphone. Dahil sa iyang imbensyon, tinawan siya ni Nonra sa sarong pamosong kumpanya ni computer sa sarong science fair competition sa Arizona para sa hobby na scientist. Nakamtan niya man ang ika-2 peso sa nasabing contest as nakapag-uli nin $50,000 na premyo. Flashback! Abril 21 kan taon 1897 kan mamundag sa Batac, Ilocos Norte ang abogado, edukador, asin legislador na si Mariano Marcos. Ang banwaan kan Marcos sa dating parte kan Dingras, Ilocos Norte, pigriar bilang banwaan kan 1963 sa paag kan Republic Act No. 3753 bilang pagtaon ng honra sa iya. Tinawan man siya ng tribute kan National Historical Institute kan Oktubre 24 taon 1982 sa paagi kan pag-instilar din marker sa Don Mariano Marcos State University sa Batac, Ilocos Norte. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DCGB News Base, patarabang-tabang News Director din Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po sa inong naging tagapagbareta ngunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Ako po si Angel Mustaza. Di magali, di magpugnat. Masunod ang programang Iskaramusa pagkatapos sa nagkapirang mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Gusto mo bang maging mas masigla at mas kaaya-aya ang inyong labing-labing? Heto na ang natural na pampagana ng mag-asawa. Talk F Mixed and Capsule with Fulvic Mineral. Natural sex enhancer, non-acidic, and immune booster. Makes you feel better than ever. Pampagana sa mga mag-asawa. Mas matigas na pampalakas. Pampatagal sa labanan. Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule with Duke F Minerals Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsea.org, and the Bigsi Centers nationwide. FDA approved. Mixten Capsule, 20 pesos lang SRP. Ang Doc Alternativo, The Bigsi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Para kayo, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Kondi Congressman Fernando Di Cabredo, na kami hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo.
Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang-everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz.
Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Philippine Standard Time, 12:39 in the afternoon. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Gusto ko na yung na-part. Gusto Tama ko na yan. itong akin. GB ang paborito. Ito so pigtataram na pinaka-OG. So original na mga voices kayo. Aki pa ako. Nadadawag ko na ito Ito kaya nga nito ko. Play mo na yun. Ay, play tagiraray. Alata Play mo na. Nagahang Hanapin so mo, hanapin computer. mo. Nagahang so computer. Nagahang. Bakit nakaside na ako? Basta GB kami ano? Anytime, anywhere. Diba? Ito yung pigtataram na talagang original voices. Bad, Ito pa ito. bad ma-imagine ko pag durot ako lang ni Amar. Pero feeling ko, pwede ito, Angel, si ano. Si Amara? Busi Sandadigday. Day mo na. Siya naman so sunod na generation. Mahalang TF dahil. Bawal po ang TY lang. Dapat may TF ka lang. Ay, bago ang kapos, baka malingaman ko naman ni si Kuya Braka Joe, ha? Nakantabi na ko dyan na pagkaudo. Sabi niya, hello, Escaramuza, baka kaedad nindong aki na nagkakanta. Baad talaga. Totoo. Ay, Totoo. kasi aki pa lang ini. Ay, posible. Sa kumal ako kay to as early as 6 years old. Dadadagog ko na inindi si GB. Kaya gara feeling ko yung manangga. Gara feeling ko kaedad sana sinin. Oh, just maray na doon sa Indo Gabos. Miraculous na naman. Kabangaan kan si Mana. Dali yun sa nano. Petsa 21 kan Abril taon 2021. Welcome po sa programang Escaramuza. Kami po sa Indo, mga kaibanan. Sagot kitang alauna nin pagkahapon. Bago pa man magtulak sa siesta time. Kami po sa Indo, mga kaibanan. Ako po ang solo-solong solamente. Ang primero, ang solong-solo, ang mantenido, sostenido. Friends Luna po, Tito Nanay. Ang pinakagwapong sinasabi nila. Sabi ka talaga, arimbay na naman. Nakauron ka naman kasubago. Katar, Sir Friends Cuton ka talaga. Ay, nako, sakit na yan ang pamilya namin. Sakit yan ang pamilya namin. Hindi yan katulad ng COVID na virus na nakakahawa sapagkat pag ikay tinamaan, isa kang biyaya. Sabi ni 8488, nursery rhyme song po yun. Pareho ng the more we get together, the more we get together, how happy are we? Di ko inabot, di ko niaram na kantang ini. Feeling ko talaga, mas ano itong aki talaga. Mas kurang sa to ito eh. Tama, lagay ko nga na ito, aram na rhythm na ito. Ang aram kong nasa, the wheels on the bus. Go swing, swing, swing.
The wheels, kaya? oy, mali. Ayan, ito. The wheels on the bus goes round and round. Around and round. Saan ka nakailing ki the bus? Nagduduyan. Oh my God. Okay, syempre kayo ba man sa mong kapartner, syempre. Oy, marahay na pagkaod to sa indo dyan. Marahay na pagkahapon sa tigaabot kan sa muyang signal. Ahoy. Ako po si Angel Mustaza, ang kagandahan ng South. Wara ka muna rin paro tabi mga tugang kasubanggi. Dakul baga sumanga nag-ano sa Facebook ha? Sumanga may mention bigla kan sindong pangaran. Ay ako daiman kan kasi pag banggi na, pag hali na sa trabaho, din ako nagakapot ke cellphone. Day ka na nagbukas Din ka ako na nag-entertain. Kaya pag chat mo ako dito rin, sumala ka dito. Turog ka na. Ano ang buhay mo dyan? Ito so nangyari kasubanggi sa ko Angel. Tatulong beses akong pigtag sa sarong malicious na post. Nawara Ako paborito mo may napag-ilingon. Oh, daiman. Si Kuya Bunjing. Daiman. Si Ano Kuya din? Bunjing. Si Kuya Bunjing. Si Kuya Bunjing. Ba man ito si Kuya Bunjing. Pero aram mo ito mga tugang makangalas baga ano. So nagtatag sa imo, man Facebook friend, pero nag-a-appear na kaya kanyang itag. Bigla kang nami-mention sa mga post na yan ang mas nakakabahala. Ako kanina, ayos ko na sa setting ko. Only my friends can tag me and can mention me Tama. on Facebook. Taro daw tabi partner Angel kung paano ito gibuhon. Wait lang, hanapon ko. Yan ang pinaka-basic na security features Duman ng po Facebook. sa mga Facebook users, magduman ka mo sa, hanapon nindo sa Facebook po nindo sa setting. Pag abot sa setting, bumalik ka mo. Bumalik ka mo sa newsfeed. I-click po nindo sa setting. Tapos, may maluwas po dyan na personal information na tabo na ini magbabak. Yan. Wait lang. Tamaloy ang internet. Ayan kay si Angel tayo mga tugang. Mas may aramin sa social media lalo sa Facebook. Ay, Ako man. din patataw magkulikot kay. May maluwas dyan personal information, translate your post, ads, baba ka mo sa security, privacy. Hanapon po nindo ang, ano yung hinahanap dito? Notifications. Sa notification setting, i-click nindo iyan, may malaag dyan na, wait, parang mali ang sinasabi ko. Basta, naman sa settings, tapos itong bigtara mo ka sa bago na tag. Ayan profile and tagging. Yan, profile and tagging. Tapos may nakalagay dyan na option, friends, anyone, friends, tapos friends of friends. Friends of friends. Ang i-click po nindo dyan is yung friends. Para at least, sa mga friends lang nila sa Facebook, ang makakapag-tag po sa indo. Ayan, tabi mga tugang Yan so pinaka-basic na security. Pero may mga mas deep so gusto nindong talagang doble. Etong lalabas. Aha. These are notification from when someone tags you in a comment, post, or story. Here's an example. Josephine Williams tag in a post. Get notifications when you're by tag by anyone, friends of friends. Tapos sa baba niya, when you are receive this notification, you will have push, email, SMS. Arap po kayo ni ang maluwas dyan. Diga-diga-ring mahiling. Hindi Araw mo kayo niyo. Gari baga sa mga vlogging baga. Yan. Hindi mang giraray. Hindi ako marunong. Hindi mang giraray. Basta yun. Hanapon nindo. Tapos may mga nag-circulate naman ng mga information regarding bad may mga nag-share na na barkada nindo. Sunodin nyo lang tabi ito ba sa settings, tapos magdumang ka mo sa post sa tagging, tapos iano sa nindo na so friends nyo lang ang dapat nakakatag sa indo. Kaya lang kaya ngunyan ang problema kaya tabi may nabasa ko sabi na Facebook or social media is the most dangerous place. Dainot na inot, dyan expose ka mo dyan. Once na nagamit ka kay Facebook mo, gabos na nga personal information mo, yaon na yan dyan. Kaya dapat kita magdoble ingat kita, i-double security feature taan sa tong mga Facebook account. Tangan hindi kita basta-basta ma-penetrate. Tapos mali pa ako Renz. Kasi sa Facebook, hindi man lahat, may mga certain na tao na para masabing famous. Yan. Maski di man midbid na mga tao, ina-accept nila. Yan. Kaya yan, saro yan sa dapat na ilikayan ta. Be a responsible user of social media tabi. Enot na enot,
pag kamo pig-add kisarong particular na tao, i-check mo na nindo sa profile ninda kung sinda legit o poser, yung si pigtatarong na poser baga. So mga so mga account ining mga bakanting pigtatarong, so wala mga laog. Ibig sabihin, gari suspicious, ang profile pic niya, arog kay ni picture na sana, wala na siyang masyadong detalye sa buhay niya, dahil sabi nindo pag-accept iyan. Pero pag kompleto iyan, na iling nindong legit, sa kanindo, tapos lalo na, ang pinaka-importante, i-accept sa natabi nindo, so mga kamid din. Ako, yun talaga nag-ibo ko. Pag once na maski mutual friend ka ni Kuya Renz, mutual friend ka ni Kuya Nal, pag data ka personal na midbid, sorry na lang po. Kasi po, for security yan. Kasi manang mamo yan, igwa kang Facebook friend dyan, nagari kapig stalk, so halos Ako, warang problema sa kuya, ta kita baga, sa broadcast kita, public figure kita. Pero so, moment na gari ka na maki, sa personal na buhay kisarong tao, medyo na ito, ibang ururo na tabi ito. Invasion of privacy, ang pigtataram tabi dyan. Kaya yan, masyadong, kaya baga kita, ang social media tabi, ang Facebook, di man po yan basta-basta sana, Facebook sana, na ma-post-post ka dyan, kinakaipuan tang. So siguro dadtaman bilang sarong tawong consumer kay social media. Ito ang satong pag-iisip. Dari gusto ko Kuya Renz magpaginubatan ngunyan. Nata. Kasi nakita ko, igwa naman ki pinakainat na community pantry sa Banuan kan ginubatan. Aram mo kasi sa'yo nag-gibo. Isa nag-initiate. Si Sir Marlon D. Kan Mayon Traits. Sir Marlon D. Oo. Ito so kapag ako sa bago, sa pingmimi ni Papa Man na Sir Marlon. Hindi. Si Marlon D. Yung sa yan? Yung sa farm doon sa Duwa kayang Marlon. May bidbid na ako si Paling Marlon Lopos dyan sa Daraga. May mga gulayon, may tubig. Dako lang nagbuburot pa Kuya Renz na mga community pantry. Totoo Pero yan. tabi man, ako talaga nanguyam na. Sa objectives tabi. Duman tabi kita mag-focus. Kung matabang, magtabang po kita. Kung So dapat kaya. na may kakayahan man na magbakal. Magbakal. Huwag na rin naman po. Magkakigwa kay donation drive, wala namang problema. Pinaka-importante niyan, so health protocols tabi, dapat sundon tabi. So mga gusto man agad kay pagkaon sa community pantry, dahil man tabi sobra-sobra. Dahil paglimason. Dahil paglimason. Araw kay itong sa Manila na doang trisos. Nakita kong memes, hindi ko alam kung totoo siya. Nakabalik na dasot ginibong let's plan. Nag-ano da ito? O to daan doang nagkuha ki itlog. Nag-online selling da ito sa internet. Nailing ko ito. Tapos, aram mo, ang amazing ng mga Pilipino, kasi na-trace din ako sa ito. Nagka-comment naman kumusta na po yung itlog? Itlog na try. Nagdakol sa viewers siya tabi mga tugan. Tapos, dahil duman sa pagtitingnan. Tapos nagsimbag siya. May nakalag duman kinuha ko po ngayon yung mga itlog kasi ngayon, naawa ngayon ako. Gusto ko ngayon sila maging sisiw. Yan ang pangyaring rason na yun. Ang mailing tabaga dyan sa community pantries. Dyan mo maiiling kung sisay talaga sa mga tultul na tao. Kasi honesty ang pinag-ururanan dyan. Kung ika less fortunate, ang baliktad niyan mga konsiderasyon naman sa pag-iba. Sabi baga ka mga gurang, magmangno kung pag-iriba. Kung ano lang sunyaon, pag tipid-tipid na, matapod ng gad sa mga nangangaipo. Yan. So mga less fortunate po ang target kan mga community pantry. Kung ikadakula ang lawas mo, kaya mo man sana mag-earn kay kwarta, kaya mong mag-earn or maghanap kan sa imong pagkaon, pwede naman ikaw mag-donate sa community pantry. Sabi kang tugang ko, Tito Renz, sabi daan ni Mama, pag dada siya matinog community pantry, ang igibaw niya gusto dang magkalot kay kamote, di mo masasakag bako. Mas practical yan. Kasarabay na subalagon. So, ugbos kamote. Daga sa indo na. Say man, tama ko man nga nito daga. Wala problema ito. Kaya pagtaram ni, amin nagtaram ba kayo teach the man to fish than to, basta dipisit kong English, Tapos turuan mo sa tao na magsira kaysa sa tatawanan mo siya kisira. Pero dahil man actually... Pero ang sira na sa tubig. Sa tubig. Pero yan na saying na yun, dahil man yan actually nag-apply sa gabos kasi may mga less fortunate talaga. Kaya ang target tabi kan community pantry. Uy, dyan sa Tagas, sa Salvation sa Daraga tabi. Dyan sa Kamalig, igwa naman kasuba kung may nag-sense ako. Dyan sa may Insular Life. Igwa naman dyan. Sa may Kabangan, somewhere, dyan yan sa yung sa Sika baga. Yan. Yung community, donation din siya ng mga, kung sino sa mga generous na nagtatao. Pero bago yan, Kuya Renz, may gusto na akong i-share. Siyempre, pa nag-pantry kita, kay Puan, pa nagluto kita kayo, kay Puan tagipanulak, diba? Duman kay Sir Marlon D. Kan Mayon Traits, ang mga masiram na tomato sticks.
Igo ko na rin na tubig. Pero dapat ang tubig, ano dapat ang tubig? Wilkins dapat kita. Norang iba. Para sa mga bago, as in first time na mommies, ulay kita. Sabihin ko sa imo, this bird is going to blow by super fast. Ngunyan, garading katapusan ng banggi as in aldaw. But trust me, bagong maraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itao mo sa iya ang gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arugan Wilkins Distilled. Ang water na most recommended ka mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of Coca-Cola Company. Yan. Palagluto na kamo kan mga hal sa pantry. O baka naman dyan sa may mga community pantry, ang itaw po nindong tubig, Wilkins. Anything naman na tubig, basta malinig siya. Okay lang din naman. Kasubago, ano? iyon ang ano ito. So, kasubagong pinagtutukar ta sa mga nag-tag sa mga post. Pinag-contact tabi mga tugang. Pinagbalo tang i-contact si Police Lieutenant Colonel Dennis Relata, ang Regional Director ka na Anti-Cybercrime Division dyan sa Campo Ola. Pero unfortunately tabi, nasa meeting siya. Sa aga na sana kita nagpa-schedule. Kaya sa aga po, sa aga, magantabay ka mo sa pares na oras, 12:30 hanggang 1:00, tanganing maaraman ta kung ano sa mga dobleng mga security features na pwede tang gibusa sa yung mga Facebook accounts. Tanganing day kita marawrawan kay mga arog kaining mga hacker, mga hackerist, mga feeling hacker. So mga bababaw mo sa nang pinagagamit na mga script. Tanganing makalaog sa indong mga Facebook account. So pag-iingat naman tabi, as in magin man so awareness, ano mga kaipuan tang gibuhon bilang sarong responsableng tao na nagagamit sa social media. Nagbababad kita dyan oral daw pirang oras. O yan ang security features po. Mapaturo kita kaya sa cybercrime sa aga. Kaya abangan po nindo same time, same place. Sabi ni 6700, good PM po. Pwede po makisuyo, pakibasa na lang po. Sa BAPA Chairman Canvilla Hermosa Rapo-Rapo Albay, kung pwede daw po mag-upload kay Sir Ricky Ibuenga o Ibuenga, tanga ni da maaraman ang sitwasyon kung kan mga linya kan kuryente, tanga ni mapailawan na databi. Nag-upload man lang sa ko si Sir Ricky, baby girl. Thanks po. Ay, si baby girl pala ini. So, BAPA daa sa Villahermosa, Rapo-Rapo. Mag-upload da po so chairman kaan kay Sir Ricky Ibuenga, tanganing maaraman sitwasyon kan mga linya kang kuryente. Feeling ura pa ning kuryente. Pero namimiss ko na mag-upload si baby girl pagkahapon kay VP. Si baby girl, so pirmi Alam ba ako nakagets niya na ang tumatawag na si baby girl tas yung boses na ganyan, iisa. Si Sai. Iyon nga, si baby girl ng Rapo-Rapo. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Ano ang tunay na pangalan niya? Nakalimutan ko, tig-add friend na din ako. Sa Facebook? Balik ko yung accept. Ilimunta na kung ano. Di ba Kuya Nald, pinakita ko sa yung picture nun? Alam ni Kuya Nald yun. Magayon man. Ano si Kuya Nald? Kuya Nald? Ida Oy tabi, attention tabi, pigapo dan to so attention kan APEC. May puminutok da ang poste tabi dyan sa may parting Ilawod. Dyan po sa Daraga tabi. Pakiano na lang. I-contact ko po tabi, Mading Marbilin so APEC. I-forward ko sa imo so number na pwedeng i-contact. O pwede man akong sana mag-contact kung dahil magsimbag. Tanganing maagapan ta iyan na problema dyan tabi sa indo. May puminutok da ang poste. O ni tabi, go forward ko na sa imo so number kan APEC. Sabi kang tugang ko, Lizel da so pangaran. Malata ba ko Lizel? Lizel da ang pangaran? Ay, uni na nag-text na siya. Siya si ang babaeng itago natin sa pangalang baby girl. Pero ang katotohanan ng kanyang pangalan ay Lizel Ordones. May alam mo Kuya Renz, may agong pala pamilyar sa ko yan May agong pala ni si Ma'am Lizel. Tapos pag niya sa agong niya, dahil siya nag-upload kay Bibi. Nata. Siyempre, ito niya sa agong niya. Bawal pala. May rules. Naalala ko yung sinabi niya na, na ako naman niya sa mo ma-upload niya, taniyon niya si Agum. Iso. Nung time na nasa field pa ata ako nun, or OJT pa ako digdi. Aloy-aloy na pala. May nag-text. Si BPN rin nag-text. Baka. Nag-text si BPN rin. Paano kayo 12:58 na? Pwede na kayo na. Pwede na. 2 minutos. Sakto ini. Tanganing makalaog man tulo sa programang alauna. Ay, salamat po sa Edo Gabo sa nagantabay. Babalik naman kita sa Gagiraray. Pares na oras.
Kami po si Don Nakaiba ng ngunya na pagkauto. Ako po ang solo-solong solamente. Ang Totoy noon, pero dito ngayon, Titong Albay po yan, Franz Luna po. Kaya ba siyempre? Siyempre, sa pangaran ka na nasa IT, Richard Astor, as in Adin Laad. Si Kuya Ronald Baldo, ang alamat ng Dapdap. Ako po si Angel Mustaz, ang kagandahan ng South. Bye-bye and mabuhay. Realize true comfort and relaxation at